Kad news perangke Kelvin terang puthak mozada ranjit rong hangpen perangke mai ke pha. Rahul Gandhi aphan Bharat Joro yatra cycling along Bollywood actress Pooja Bhatt ka cherabdun. Bugojan rai kom sai khitum kanghu JCB pen bang photum aphan keneblong. Nangli kitun gedang thekma lapen ning hangma jongsi thek lapen ning hang pulote nangli tuma phan isi bilta kimi Karbi Artist Forum pen ke patir pipon Karbi anglong along ke cheng siap hong Master Chef Challenge along chepati don igra nangli ke thegason chepaklang don itha bangso ka chepati along soarlo aphan chot lapukali bonta sopin sotom anta chepati don me men ka chethabji aphan KAEC canteen lapen Karbi Artist Forum asahem KAEC aton riadung along humridam ignon Kangwai mati auditioner ni lake phai kuni ni phai ingkoi surihini ra ingkoi rahini lapena dima bangke dipu club angton pen kachini ji aphan 8638086460 6002090530 8812011572 kalite 9101592824 along humri ignon Kardom bini prime time birta long pen nilisangpi marvelous rong parpi nonarju iktha birtang ton pen thengpi theng phrang le kivir lote kereng api an kereng ji aphan kisungdo bonta nona porke penana radatum ke matha ke pangching che dada jok ke wangji langar ni aphan matha thesi thengpi theng phrang ke pavir la pen methanga le aphan matha si thengpi kanghu pen ka chujor ajutang pini anta virvedera sonsi thek ponlong Lason si kedam dang phai kuni ni phai ECR ni Dokmuka range lapen bukulia account bidatum chelangsi Phuluni constituency lapen Singhason constituency kachedai langchirung palong kanghu thengpi kene ponlong Thengpi kanghu do upukar julong pen penangan tirdingsi Dokmuka range lapen bukulia account bidatum chelangsi kiritar libdam pen Chet pharo ke thomso se kangho thengpi aplang nepon long bangso thengpi hithia long pen anam lang pon lo pulote lah ke thom an bagdoji puta pachini pon Dokmuka Western Range Dokmuka angkangalo bokulia ikon bit keparlo langcitung puadim langcitung pen Right 7-8 kilometers dolang la song bong long se joy pen abir talong lo pasi kini litum Dokmuka Western Range lapen litum bokulia account bit celang pepen lawang so nitum stapen nitum lawang so joy pen bir talong se lahai ke plak tang theng pi do upu se arjulong lo tasini tum labang son nang khuruk lo nang ri lo nang tarlib lo tum a thengpi bang longpon Phuluni pendir chuna rongpi karbiang long live Rongkhang mozadar ronjit ronghang aphan aron re pen miduki rung la pen longle pata kasilam akilia tangka kehang pendang lok ason aron re puthak Kad news a pherangke Kelvin terang pen akoi nangke pita pusi mozada ronjit ronghang pen pherangke thengnu lamthe jaipon mozada ronjit ronghang pherangke amai ke phalamthe kachepak langpon atengke niliphana koi ke banalam kia puthak Kad news a pherangke Kelvin terang nike bongbong ang thekna paklang theknangji jongsi ang thekna paklang thek the pulutangte law and order arona long antame lamhoi pale damnang kokra thek puta pherangke thengno long pen lamthe chepaklang pon Kelvin terang kat channel aferang ke dongkamukam alangli kipu nijang karbianglong kaparlo dongka revenue circle along jasemet rongkhang mozada along longle amidu kitu anam lapen land pata anam karbianglong autonomous council pen aron kithik tang ateng pen mate kapang room
toy ateng pen kali si aning hang aling krung tap mate aron repen anam ke hang dun laan chot kali student atum scholarship PRC aphan anta iri dunde pusi pakla pata anam nilile pata kabonaya bangkali nili koson si pata anam ke hang don thek po pata kabonai ke kumalo lake nang litum reporter tumanda chinilo pata kabonaya yi atum ke lake pos bang dongka revenue officer atum si bang klemi mondol SK atum si klemi koson si nilile pata bonai thek polale la penalang li ako putulo student scholarship mate PRC nilile koson si scholarship ki jia bang manili nili PRC ki jia bang ma lahai ki PG atum bang aka prega department do PRC ke bang disi atum si PG scholarship ke aka prega department tum hala tum si bang pi lake nili phanang ki pu bang ke lake chok che dedi ma pusi nili puda konat lo alang li Kelvin terang nang ke thek dun lo nili hem mate nili office wang loma e phong bak ahok nili certificate income certificate abang nili pidu sita hala student lewang apenan thilo datum lewang pen sarpi sabura old age pusipulo hala tum lewang nili direct nili tok dunde mozadar pen chok ma chok che ma char yutha jong si chok pulo tangte nang tok dun po nili haladak alang li tumhan pisung si pin pensi bidun lo komane ke nili ek poisat long dunde komane ke ek poisa chuhang dunde mane bangke bangani kang sam pharoi si pocket nang te kang po dong kamu campaign wikibe karbiang long live Rahul Gandhi hian pen Bharat Joro Yatra sai kedeng kedam tang phai kuni siarni Hyderabad du dabde pedaphi pinian ninar kep ke plengarni Telangana state long Rahul Gandhi phan ansu se kapache thang ponji phan pura Bollywood actress Pooja Bhatt satame cherap chetodun Indian National Congress hin pen kedeng pon Bharat Joro Yatra non pinian Telangana long palipon tanglo Rahul Gandhi hin pen kedeng pon bangso sai long Hyderabad long pen palipon lo Bangso hut Hindi lamar jana long kachipate mate nong nam kache thangklong Pooja Bhatt sitame Rahul Gandhi long cherap chetodun Bangso ajok INC hin pen Pooja Bhatt kachirap chetodun a photo Twitter long pachatak pon Bangso Bharat Joro Yatra saikedeng ponahut arniwang amatsi akimia phurkimo tokpon long lo arniwang amatsi det piar lo kanghon ke pathir je phan aning ke hanga tuma phai nang bat bomlo pusi INC hin pen Twitter long pangdak pon Kedam dang phai kuni ni phai isiar ni Hyderabad along te kokti kya tuma long aphan ke pacharlia university along humri damsi chingki chethat bangso long ke charlia demalong ke ongdung radatum kachirap chetodun alam the long ponlo bangso phi pini actress Pooja Bhatt Rahul Gandhi pen danglok congress lembang phu klembang phiatum chingrum thusi puthot kayason keng pen kedam masai mate path yatra pangcheng ponthu National Desk Report, Karbiang Long Live. The Baptist Christian Hospital Tejpur is hiring candidates for its newly launched HIV and AIDS targeted intervention project at Diphu, Karbi Anglong. Interested candidates can drop your resumes at bchtejpur@gmail.com for the following posts on or before 29th of October 2022. For project coordinator, qualification needed MSW with well-versed in English. For M&E-Com accountant, qualification needed BCom with well-versed in English and 1 year's experience. For field worker, qualification needed 12 pass, preferably for male. For staff nurse, qualification needed GNM female with 1 year's experience. Kedam dang preni phai thom ke bra isiar ni anar lo por phai isi rachete ma por malom khat khati PS angkang jortok biarong along raikom sai khe tumpen ihum kanghua JCB truck pen kar thang pon thekdon long si nebdon cheklo pose birta long
Birda kilong do na tengke la bangso JCB Borpeta PS ang kang long pensi nang kang hu pusi birda long pon. Bangso sai lang no long rai kom sai kher deng ka chingnang bang photuma men lake Rafiqul Islam artaninkan thomke raisi karlitang maijudina sopo Mahori gaon Borpeta sor Muhammad Imzamamul Khan artaninkan in raisi Julhas Khan sopo Bedbari gaon Borpeta Lapen Asanuddin Sarjahan Ali Hasan Ali Borpeta sor pusi pangthekpa Bangso long JCB car thangpona truck registration number NL01K 8157 sitame Raikom sai khetum chepari deng ponder lo pusi birta ridon long Bogajan pen Anantiran Karbiang long lai Kedamtang phai kuni ni phai isier ni adapor phai throgapor malom dilaujan number 1 NH thomke brasir ke batuar pialong ihum bolero pick up ke pachat parpik pen ajok ahiring tangrak pen kachingkoi Bangso kachingkoi dub agari registration number lake AS037472 hendo lapen gari kate wara bangamen lake Altaf Khan Jorhada sor pusi pangthekbon Sitame kopai ke me parpik ajok gari kate wara bangfu thangareng hu ki sopona bilang men kamai gi ajok si towar pen sui choklo pusi pachini Lapen tong sekot pen Bogajan rai kom sai khetum arjulong si adimaklong anang humri pen karju ponhut kachethando natengke gari arlolong ke choajang thusi kewan lapen Jorhat ben Bogajan ansi ke ponji pusi gari ke tewara bang chethanpon la solong do ana sayamu Bogajan rai kom sai khetum chepari deng ponlo Bogajan pen Anantirang Karbiang long live Tante pini prime time berta bangke lapan se kang ton iglo domi thakme kardom